kelengi Tuhan Yesus Kristus, seh ka paksana kita bengket ku bas PJJ-ta, i bas jabuta sekalak-sekalak. Sope sibenaken mari dage lebe ras kita ertoto, ertoto kita. Sehken kami bujur bandu Tuhan i bas jam paksa enda, Tuhan si tetap nemani kegeluhen kami, e maka banci ka kami bengket ku bas PJJ kami i bas berngi enda. Ate kami ngorati kerna katandu, e maka mindo kal kami alu meteruk ukur, maka Kam si ngkuasai kami, ajari kami Tuhan, gelah ieteh kami kai harus ibahan kami i bas kegeluhen enda, sebagai kami kalak si erkiniteken nandangi Kam. I bas gelar Yesus Kristus, reh kami man bandu. Amin. Kata Dibata si jadi bahan renungen man banta, ibuat i bas Padan si Mbaru, Kitab 1 Timotius 6 ayat 11 seh kari ku bas ayat 14. Bagenda kata Dibata man banta kerina. Pedah-pedah man Timotius. Tapi kam, o suruh-suruhen Dibata, tadingkenlah si enda kerina. Usahakenlah ndalanken si ngena ate Dibata, tutus ersembah man baNa, tetap ernalem ku Ia, cidahken keleng atendu, megenggeng dingen lemah lembut. Erlumbalah asa gegehndu i bas perlumban kiniteken, guna ndatken kegeluhen si tuhu-tuhu man gunandu. Sebab guna kegeluhen si e me maka ipilih Dibata kam, asum iakukenndu kinitekenndu i lebe-lebe nterem saksi. I lebe-lebe Dibata, si mereken kegeluhen man si nasa lit, bage pe i lebe-lebe Kristus Yesus, si erbahan pengakun si tuhu-tuhu i lebe-lebe Pontius Pilatus. Kukataken man bandu, gelah ikutkenlah pedah-pedah e, dingen jagalah segelah tetap bersih dingen la ceda, seh ku warina Tuhanta Yesus Kristus reh pedua kaliken. Enda kata Dibata si seh man banta, alu tema e me kap erlumbalah asa gegehndu. Erlumbalah asa gegehndu. Surat enda itulisken Rasul Paulus man anak rohanina, e me kap Timotius. Jadi, hubungan antara Rasul Paulus dan Timotius, adi sioge surat 1 Timotius, bage pe 2 Timotius banci siidah dekat. Jadi melala pedah, melala kata Dibata si ipeseh i bas surat-surat si ikirimken Rasul Paulus man Timotius. E maka i bas teksta enda, kembali Rasul Paulus mereken pedah-pedah man Timotius. Ya, jadi adi sinen i bas teksta enda ayat 11, katakenna i jenda maka kam, o suruh-suruhen Dibata. Ya, tapi kam, o suruh-suruhen Dibata. Adi bahasa Indonesia lebih spesifik ia kai katakenna, i jenda katakenna maka, "Hai manusia Allah," ya. Manusia Allah, adi bahasa Karo jenda iterjemahkenna e me kap suruh-suruhen Dibata. Arah kata enda, perpulungen si nikelengi Tuhan, enda kap kami mengingatkan kita kembali siapa kita. Status kita bas doni enda ise. Ataupun status kita di hadapan Tuhan, jangan lupa. Adi sinen i bas 1 Petrus 2 ayat 9, je ikatakenna bahwa kamu adalah bangsa terpilih, imamat rajani. Jadi ngatakensa maka statusta i bas adep-adepen Dibata, e me kap kita enda adalah imamat rajani, bangsa yang terpilih, kita pilihen. Jadi labo biasa-biasa kegeluhenta. Bage pe 1 Petrus 1 ayat 15, je ikatakenna bahwa kita harus nggeluh badia. Jadi geluh badia e merupakan tanggung jawab. Jadi walaupun doni enda tidak mengenal uga ertina hidup kudus, kekudusen ntah pe badia, tapi kembali adi kita kataken manusia Allah ataupun kita ikataken suruh-suruhen Dibata, me labo kap ndu mungkin Dibata si isembah kita, si ikutken kita badia, sementara kita pengikutna la badia. Ya, jadi, ayat 11 sebagai pembuka i bas teks enda, itu mengingatkan kembali status kita. Statusta. Ya, segelah adi sieteh statusta ndai, pikiran bage pe pengerana ras perbahanenta itu memiliki pola tertentu. Ertina adi dalan ndai kin, arahna jelas. Arahna jelas ia, gelah seh ku tujun. Nah, e maka lit telu hal si idah kami jenda, si ipeseh Rasul Paulus man Timotius. Adi sinen i bas ayat 11 seh 13 perpulungen si nikelengi Tuhan, i jenda Rasul Paulus peseh gelah Timotius banci ngayaki, ya, katakenna ndai, erlumbalah, erlumba ncidahken, ndalanken perbahanen-perbahanen, karakter-karakter si ngena ate Dibata. Ya. Timotius bage pe perpulungen kalak si tek man Tuhan, harus mengejar, harus ndahiken, erlumba ndalanken perbahanen-perbahanen si ngena ate Tuhan. Jadi, adi sinen enda, adi sihubungken ras temata, erlumbalah asa gegehndu. Pentingnya sumber daya jemaat. Ya, kita jemaat GBKP Bandung Barat, Purwakarta, isuruh me kita guna erlumba ndalanken perbahanen-perbahanen si ngena ate Tuhan. Ya, sebab pada waktu si e, perpulungen e ikelilingi oleh hal-hal si medoni. Ya, hal-hal si medoni. Bahkan, persekutuan pe enggo dimasuki oleh keadaan hal-hal yang duniawi. Ya, jadi, kai enda hubungenna ras peningkatan SDM jemaat? Ngatakensa maka perpulungenta, jemaatta tading bas doni enda, nggeluh bas doni enda, tidak terlepas dari hal-hal si ipengaruhi oleh doni enda. Genduari gia sebagai contoh kecil siban. Kira-kira kai nge perayakenta hadir ku PJJ? Kira-kira kai nge perayakenta i bas kita muat bagin i bas dahin-dahin gereja? Adi perayakenta hanya masih sebatas doni enda, e kap makana adi perbandingken ras situasi pandemi bas paksa enda, melala gereja-gereja ngatakensa enggo berkurang kal jemaat e muat bagin i bas ibadah Minggu bage pe PJJ. Sebab kai? Sedekah enda hanya perbahanen-perbahanen doni, gelah teridah. Ya, adi PJJ rumah si ah hadir, adi PJJ rumah si enda, kurang hadir. Ntah pe adi ku gereja hanya menunjukkan bahwa kita hadir man manusia. E maka bage lanai banci kita pulung ras-ras, enggo rumahta kita sekalak-sekalak, si berbau doni ndai lanai lit. Hanya kesetiaan, hanya ketulusan, e nari ngenca banci sicidahken. E maka enggo berkurang. Nah, jadi sumber daya manusia i bas perpulungenta ndai la hanya i bas ncidahken hal-hal si berbau dunia. Adi la idah doni enda mekisat kita ngelaksanakensa. Adi la idah manusia, mekisat kita muat bagin. Lanai idalanken, tapi erlumbalah kita, uga kita banci ngelakoken karakter-karakter si ngena ate Tuhan. Si pemena. Maka si peduaken, ikataken Rasul Paulus maka la banci lang, ikutkenlah pedah Dibata. Ayat 14 seh kari ku bas ayat 16 katakenna enda. Ya, ikutkenlah pedah-pedah Dibata. Ya, jadi, latar belakang enda ituriken maka pada waktu si melala kal pemimpin-pemimpin, penguasa-penguasa doni si banci mempengaruhi perpulungen. Ya, bahkan Timotius sendiri melala kal perkataan-perkataan, bujuken-bujuken gelah lanai bengket ku bas perpulungen, lanai tek man Kristus. Nah, e maka Rasul Paulus sangat menekankan sebab tehna situasi si menghadapen Timotius, Ikutkenlah pedah-pedah enda dan jagalah gelah tetap bersih dingen la ceda seh pagi warina Tuhanta Yesus Kristus reh pedua kaliken. Ya, jadi e ngatakensa maka lit i je kesetian. Ya, ikutkenlah kai si ipedahken Dibata. Nah, melala pe si ngajuk, tapi ikutkenlah pedah Dibata. Melala kal pe dahin-dahin si erbahansa kita sibuk, si erbahansa kita ndahiken dahinta, e maka la kita PJJ, apakah PJJ lewat WA atau lewat Zoom, tapi tetaplah kita muat bagin, ikutkenlah pedah Dibata, ngasuplah kam ngaturken waktundu, ngasuplah kam nimbak sura-surandu. Sebab keadaanta genduari berubah. Ngasup kita nimbak sura-surata. Ya, ngasup kita nimbak keinginan daging kita. E maka si peteluken adalah mesikel kal Paulus, uga gelah Timotius e banci ncidahken keteladanen kiniteken i bas kegeluhenna. Jadi la pe kita enda lit si ngawasisa secara manusia, tapi Dibata lengkap CCTV-na. Ya, Dibata idahna kita. Ya, la pe iorati kalak kita, tapi orang pasti akan melihat, ya, keteladanan-keteladanan si ibahan kita. Jadi, si telu enda me si ipeseh oleh Rasul Paulus man Timotius. E maka kentisik sinen, kai kin enda kaitenna ras pentingna SDM jemaat. Ya, GBKP bagi si enggo sieteh melala kal perubahan. Seiring waktu, seiring wari ku wari, GBKP enda mengalami pertumbuhan. Ya, adi nai labo lit pengurus PJJ. Cukup pertua diaken aja. Nai pe labo ka lit misalna pengurus kategorial, gundari enggo lit. E ngatakensa maka gereja harus bersiap dan jemaat adi kin motivasi perayaken bage-bage saja, la lit je perayaken untuk senantiasa mau belajar, kita pasti akan ketinggalan. Ya, genduari, adi perpulungenta misalna alasenna engkai maka la kam ikut PJJ, la kubeluh er-WA nina, ntah la kubeluh make HP, enggo ketadingen. Tik nari pasti kalak si la nggit erlajar itu pasti akan menjadi beban. Ya, adi nen kami, semangatta untuk belajar e kari erbahansa maka bertumbuh perpulungenta. Ya, la kita ngadi berkreasi, la kita ngadi untuk senantiasa ngukurken uga maka kita enda maju. Jadi, enggo lanai waktuna, enggo lanai saatna adi ning kami, reh kita ku PJJ, reh kita ku gereja, hanya duduk diam. Tapi lit gunata je, lit ambil bagian kita je. Bage kita ngorati kerna Kata Dibata i bas PJJ, kai si banci silakoken, kai ertambah. Ya, 10 tahun, 15 tahun, 20 tahun kita enggo muat bagin i bas persadan, i bas GBKP, i bas sektorta enda. Kira-kira kai kap si ertambah? Si sederhana misalna, la pe baginta, ntah pe tiba-tiba pe kita isuruh erban pertoton sapat, kita sudah siap. Tiba-tiba pe kita isuruh guna memimpin diskusi, kita sudah siap. Jadi melala perubahan-perubahan nggit kita erlajar, ya, menjadi si mbabai diskusi labo gampang. Adi perdiatekenndu lit orang-orang tertentu, adi ia kencang mimpin diskusi, mantap kin diskusi e. La vakum, la kaku. Tapi banci ia meramu uga Kata Dibata ras uga pendapat jelma si nterem menjadi sebuah kesimpulan yang enak. Dan itu bukan datang biasa-biasa, bage-bage saja, tapi harus ia erlajar. Ras kerina kita memiliki kesempatan. Jadi harus sitingkatken kemampuan kita, nggit kita kerina erlajar, lanai lit alasan aku la beluh. Tuhan enggo piga bulan enda mereken kesempatan, masa 6 bulan kita enda la kita ngasup, la kita nggit-nggit lalap erlajar. La bijaksana gelarna. Nah, e maka si terakhir ate kami peseh kami, la banci lang gerejata GBKP harus terbuka dan harus menempatkan dirinya di tengah-tengah setiap persoalan, pergumulan, perkembangan zaman. Lanai banci ninta adi nai GBKP bagenda, adi nai rumah ibadah la pas. Ya, gua nindu gundari gereja ibadah. Maka keberadaan gereja, keberadaan kalak Kristen harus mampu menjawab setiap tantangan yang ada. Ya, ngasup istilahna kita di bas kalak Karo, ngasup kita ngendekken uga gendang. Ya, tanpa harus kehilangan prinsip-prinsip kiniteken. Ya, harus kita mampu menguasai. Lanai banci sikataken, "Adi nai kami labo mekisat, adi nai kami labo lit transportna." Lanai ka pas. Labo kita meduit, tapi rikutken situasi i bas paksa enda, bicara sibereken pe pengergan, la masalah. GBKP pe harus terbuka ke depan. Adi sedekah enda terbatas kal kita, kita hanya melayani orang Karo, tik nari labo tertutup kemungkinan, la kerina ka pagi anak-anak terjabur sekalak Karo. Ya, adi kalak Karo saja kap ndu siban patokenna GBKP enda. Kita akan kehilangan banyak orang. So adi enggo ndeharana ntah perbulangenna saja gia sembelah la kalak Karo, enggo mekisat ia. GBKP ke depan harus terbuka. Jadi uga erbahansa enda, la banci lang enda dimulai dari perpulungen. Ya, si ertedeh ate uga gelah maka perpulungenta banci maju, banci berkembang. E maka akap kami, Kata Dibata si seh man banta i bas bahan PJJ-ta i bas sekali enda, ngajuk kita, tetap kita mempertahankan prinsip-prinsip kiniteken, karakter-karakter si ngena ate Tuhan, alu bage perayakenta pe pasti berubah. Ya, perayakenta pe pasti beda ras doni enda, walaupun i bas doni enda tetap kita tading, berkembang, ras menunjukkan keteladanan si ngena ate Tuhan. Jadi, la menukah dahin enda, ya, sebab isuruh kita tetap erlajar, isuruh kita pentar, isuruh kita menguasai, tapi adi nggitlah kita, litlah ukurta ersuruh, Tuhan pasti masu-masu kita. Jadi, enda akap kami Kata Dibata si seh man banta i bas paksa enda, mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu enggo ibegiken kami, pengarapen kami, maka kerina perpulungenNdu banci muat bagin, janah la erleja-leja guna banci erlajar, nggit memperbaiki diri, menambah wawasen, ras tek kal kami. Adi lit sura-sura kami guna erlajar, tentu Kam si masu-masu kami kerina. Bujur Tuhan, kataNdu enda banci jadi gelemen kami i bas kegeluhen perpulungenNdu. I bas gelar Yesus Kristus, reh kami man baNdu. Amin. Bujur man banta kerina.